Odzat luzonej polski nie masiczego ukzik. Jeslir Jack Siwistos, Wektora Wierzis, mialabi zostak wirocona dugori nogami przes cicidzujek, cezties cialbis bece suyat kiem teccuili? Krać, ktoremu opadajace krziwe odebrali przislos. Liksbi persiklejone duskiani sali wikladoet kiwaja clotno glowa inik nie oponuje, ajednakwe perseksionku tego krajulsni biale suyatlo polerowanej podlogi. Satea empalce, tore tersimaja perzicis quindi, coknik ich otu nie prosil. Sanies najome pleci, tore suracaja zgube, nie zostawia jak naswiska. Istnieja malesili, tore nie trafia do statistik PKB, ale z połaszcia napedzaja kodzienos, cicho si kumulujać. Tea opowiest podros, baj zebrak te niewidzialne swicie stadziedziacie si poza liksbami. Zadzina si od bialego sujatla na lotnisku, prowadzi przes niemal bezglosne autostrady, fabryki pelne narzedzi, które si nie zloza, galerie Hanoi z marginesem na odeć, a postojska bez przdawi. Inok, wektoreć portfel wraca nie naruzoni. Uzdistko tu na pierzirzut oka jas blahe inie trafilobi duia domosci. Ale ten lancuk zdarzen oduraca standardi wetuoi mueterzu, kartka po karce. Bohatrem jas Louis, kronioni persesuyat najnie liks, pauni inie naruzoni. Jednak we jego notatniku jako pierwenie zostali zapisane CFRY, lex kstrifrazi, palek terzimajaci perjicis, biale suyatlo, perziuracanie persepliu, slusnos, gede nik nie paterzi. A potem spotkal piati elemen, czas bez naswi. Te pie kawalko zlozi si we koncu na jeden skemat. Spolek senstu o niskim tarciu, narzedzia, które si nie zloza, teknologia, która czzua. Z połaszcia zorientu jes si we trakcie. Tu nie jest opowies o idealnym utopijimim panstuje. Tu historia o TEM, jak zisiać, jetnim jukkiem palca, mosna na oliwik mechanis miasta, persitersimu jak dresui. O cicim staniu na koncu kolejki. Opot nie sieniut jegos, ko upadlo. Ocov nie ciu si opol kroku we gledem kogos innego. Temale gesti zmienia jasujat z predkostia, ktoreć nie wičviča liksbi. Gde BSM je mogli zdefiniovať bogatstvo na novo, ko BSM je we nim zawarli, ako odrzucili? Nie da si go zmierzik samim katemu zrostu gospodarczego. Mala awarijnos isnipkos naprawi, rjat kost potniesionych gloso, krotkos wesčen znecierpliwenia, my kiež gnali przekazwane nawet dyspuskionimus rokiem. Jesli pokzujes, den niewidzialny metronom we glebi tuodzieć piersi zmienia powoli sposób wybidzania rytmu, tu znak, że opowie si zadziela. Na koncu nieć zeka spektakularni zurot akci. Tu moment, we ktorim drswi otuje raja si bezlesnie. Przewodnikami do tego miejsca nie sa celebrici, lex precizične dlonie ludzi, ktorých imion nikdy nie poznami. Kiedy bedzjesujatkiem teć podrozi, krziwa, we ktora wierziles na podsatku, nie skonsi si jako klamstvo. Nie wat we liksbi. Nie oceniać wilaksnie liksbami. Miers marginesi. Tu, cezeties dolas zabraktu spodrzenie do domu, we svojim srču, jes jedim rozvidleniem teć historii. Čodzmi, POD bialim sujatlem, na jukku palca, ktorý wičias naciska perjicis, toť sujat zadzina si cicho obracać. Zimowa sala wikladowa bila člotna, jakamie na skrzinia. Biale sujatlo omialo ekran, a opadajaca krziwa naskianie odichala cicho. Napis, Polska, we lewim gornim rogu trual nieruchomo jak etikieta na starim eksponacie.
Glos profesora Bel donosni, ale pozbawioni temperaturi. Jak wida, realni wosrost gospodarzi Polski od dlusego czasu napotka barieri. Struktura demograficzna si oduraca, dluk publiczny rośnie. Dzliek długopiso biega jacić ponotatnikać nalozil si na siebie. Nikt nie podnosil wzroku. Tutać liksbi BLJ pismem brajlasujata, aludzie tylko ukształtowaniem terenu POD-nimi. Louis, kreslah strzalkek jarnim tuzem, nagle zatrzymal stalou. Na końcu strzalki krziła slawe dol. Ale widawalo MUC, zedujugo usuwaral si ini dzliek. Cicis lescien kiestkanini, jak bikatos persecieral odleglas zaib. Wiatr? Amoze tu palce profesora dukrotnie stukneli we biurko zamiast dzwonka na koniec zajek? Guar porocil, a persijaciolka Mathilde tracila go we ramie. Louis. Widziales nabor na wijastu dijni du polskich persecje biorstu? Daja punkti ECTS. Nie ma sensu jecak. Wikres mojus zistko. Zajdzal, ale juga ustazet jakiego z powodu nie dokonsili zdania. To samos ostegodzujku, który perserset czwila utwil MUW uchu, nie snacnie zwilzila korzen jego jezika. Kilka DNI posnieć perserzet tablica oglosen jego uzrok spotkal si ze uzrokiem profesora. Oksi za okularami BLJ CST MS rozbawione. Liksbi sawasny, Louis. Ale krziwa nie ma twarzi. It's izobak stwarze, jak moi persis slowie. Slowa profesora BLJ lekkie, ale Louis wikzulwe tech lekosticie zerkamienia urzuconego duodi. Tu nie bila ciekawość, tu bila podrost dla potwierdzenia. Potwierdzik na mieczu, detu krać, który ma just jasi swietności zasoba, i za raporto waktu. Udowotnik slusnos logiki opada jacec krsiweć. Tak postanowil. Tej noci werogu notatnika napisal tylko jedno zdanie, jaka twas ma zlouje po drugiej stronie krsiweć. Nie persipusal wedi, jekie di posnieć tu perseksita, sem zaskokzi si vlastním pismem. Wečwili, gedie wiladoal na lotnisku Chopina we Warsawie, Louis posnil si okrok. Podlogal snila. Nie bila poprostu jasna. Sujatlo zbieralo si we glebokić warstwat polerovanego kamienia, mieko gladzilo sufitowe osvietlenie, a potem si odrivalo. Z každým krokiem dzujek podeseu BL leklaniani, a usi vyplňal odglos vlastnego oddeču. Zisto jakwe z pistalu, zepnela Mathilde. Lotniska tak wygladaja? Tu na pokaz. Kasdis przata persepokoć, powiedzal, probujać ja persekonać, ale juga wzrok Samuel nie bladzil. Tas mociak bagazowi plinal jak cicarzeka, waliski stali rounorat z kami dugori, zatna nie bila przeuroczona. Nie bilo widasladou brutalnego rzucania. Korytarz prowadzaci do kontroli pasportowej miał zaskakująco malo zapacho, a znaki informacyjne ograniczali na radzie do niezbędnego minimum, ucinajak zagubienie. Gedee pojawila si matkap cajaca wozek, mezdzisna we garnitur ze bez slowa nacisnal i persiterzimal perzicis kwindi. Palek nie oderwal si od persicisku, dopóki matka nie wejhala. Nie wymienili uklonou ani slovu. Ale ich pleci rozlusnili si WTM samim kierunku. Louis patrzil na blada bialoskvirita we stawać tego palca. Wiedzać, jetea kasda sekunda persitersimania nie zostanie nigdzie odnotowana. Witami panstua. Tedy prose. Du usu dotarl PLJNN francuski.
Przewodnik kiem BL mezisna olagodnim usmiechu, tori przedstawił si Jakob Piotr Nowak. BL uprzeczmi, ale nie sluzalzi. Sjet persodem, ale zostawial pol kroku od stepu. Distans latwi du podazania, milczenie latwe du perseruania. Due cora zameldu jemisi we hotelu, ajutro pojet zemi metrem i pociagiem intercity. Troche persej zemi pieszo. Poet ziawi tylko tail, Piotr zamknal usta iwe milczeniu uskazal na suyatlo za automatycznie drswiami. Drswi rosuneli si bezselestnie. Biale suyatlo rozlewalo si tak, jakby nie bilo rosnici miadzi miastem aune tersembudinku. Poet znazuna terminala bilor zeskie i klotne, a kolečka du autokaru naturalnie dzielila si na dwar zedi. Nikto go nie nakazal. Stojak na koncu kolejki, Louis persipomnial sobie slest materialu, ktorý slisal we sali wikladowedź. Może tu BL juje kogos wicie czego okno? Za każdym razem, gdy zajdziesz niewidzialne, male dłonie porzadku jasujatlo, miasto odzyska temperaturę. Tus przerzetłeście Matilde zasmiala si Cicho. Heć, jest nienaturalnie Cicho, nie sadzis? Louis nie odpowiedział, tylko nadstawił usu. Łeteczki si zepołaszcia BL jedzujeki. Kola, wentilakja, podeswi, zelest ubran. BL je ulozone wetakieć glosności, bajnie perseskadzat sobie nawzajem. Jak na partiturze, chciał powiedzieć, ale potrzasnal glowa. Gdzie se załek zesnie. Tu tylko lotnisko. Inscenizacja wejdzia. Umawia jak tu sobie, zlozil we glowie mali kawalek papieru. Zapisal na nim, palek tersimajaci perzicis iskowal due ternec kieseni. Zebiwi ciagnak go posnieć. Autokar rusil gladko. Nawirstnia drogi ekspresoweć bila tak gladka, zeprawie nieć zulo silacen. Louis dotnal metalowej klamry pasa bezpieczeństwa. Klot metalu zostal mu na dloni, która przenios nas zaib. Samocho dinazuna tersplineli we strumieniu, nie widak bilo gwaltougo persispiesania ani ostrego hamowania. Jujek BL niski, cienki. Tetno uspokajalo si we nienaturalny sposób. Droga jest cicha, CZ je tu ini rodzec asfaltu? Cisza tu zludzenie. Po prostu nie jestas persiswik sajoni, odpowiedział odruczo Louis. Ale Matilde porusi si niespokojnie. Ekrany dzuje kočlony, wysoko spasa zieleni, ket barierek, cecionka naznakać drogovič, każdy se zegolski salglos. GDE zajechali na mop, mieście obslugi podrosnić, we pojetrzu unio si ciepli zapać. Slodik spiekzi i lagodnost zurku wyplňali pojetrze, sufitowe sujatlo nie bilo zbiete biale, a polis podlogi nie pel apetitu. We toalecie kabini BL je suče, papier nie walal si po podlodze. Uprseđmos bez przesady. Lustra nie BL je zaparowane. Zamikajak drswi kabini, Louis ustrsimal oddech. Bilo Cicho. Nawet sium wentilakji, persipomina jacis yum we uzach, glaskal umis we stalim ritmi. Miecca, wektorich nie wida sladu wisilku, zazwica sa zet nie go zbudowane. Wechwili, gedie tu pomyslal, pokzul, dijego sposob myslenia powoli miek nie. Niebezpieknie, zahamoval we myslak. Sentimen przerzetu weryfikać jatu blat pomiarowi. Przerzet sklepikiem jakis ličialista upustil portfel. Za nim Louis zdazil odručo zrobik pol kroku,
Praconik we fartuchu podzet kim krokiem I podnios zgube. Nie zajerzal dusrotka. Oddal go obie mare kami. Celopak sklonil si gleboko. Praconik pokrecil glowa z usmiechem. Tus nistko. Tu males darzenie zatonelo natich miast jak kami kurzukoni duodi, nie wiwolu jafal. Uraca jak du autokaru, lui sobakzil biala kopertele zaca nalauce. Nik nie robil zamie sania. Starsi mezis napodnios ja obie marekami I poset we glap budinku. Glos, persekaze du obslugi, za bersmial za jigo plecami, ako pertawek lonela suyatlo izniknela. Gede rusi, droga znou ročila dukisi. Cis za nie jest zrem. Dzujek istnieje, ale ten krać zdaje si zna sposobna pozostawienie tylko te cehat zujekovu, ktoré sa nezbetne duzicia. Luis pokzul, jak mali metronom we jigo pier si zmienia RYTM, dopasou jak si du tempa miasta. Nie bezpiekne, ale przijemne. Skoval oba te ucucia du osobnik kieseni torbi I uročil husrokiem za okno. Daleko roztapili si bialek muri, awas kie sujatlo utworzi pas na asfalcie. Biale sujatlo nie bilo inscenizat ja lotniska. Bilo tes na drodze, ukryte we kisi. We rubrice, biale sujatlo we svojim notatniku postavil mali znak V. Zostavili bagaze we hotelu, a Piotr zaprowadzil ich do pobliskiego sklepu, gdzie we rodzaju delikateso. Automatikne drswi otworzi si jak odeć, a alečky miali precizičnie vyličona z rokos do midžaniasi. Rogi polek BL je zaokraglony, arzedi opakovan wedzjuni sposobnie mekzilius roku. Rozmiar čečionky, ulozenie uzdisko bilo rozmiesoneta, baj unika konfliktou. Dzien dobrý. Glos BL mieki I persebiegel z jednego konca pomieszczenia na drugi jak cienkanik. Luis uzial wode, sprawdził drogę edukasi I bezwiednie spodzierzal na granicie podlogi PRZT Ladzie. Koleżka naturalnie zachowyvala dystans, niksić odeć nie ladoval na karku inej osoby. Terminal platnik stal PODKtem, ktorý nie budzil łatpliwości. Wedi, na koncu alečky, pekal podziemnik Z przezrok z tym plajnem, starsa kobieta upustila butelkę Z na podziem. Na podlodze roslala si kaluza, uzrok siskik skieroval si we tamta strone. We następne chwili podziałil si praconik. Nie biegl, ale tes nie zjet s pacerem. BL ta MZ načkrosa mozliwa pred kostia. Nik si nie stalo. Nie skalekzila si pani? Praconik leko potrzimal dlon kobiety, odebral pusta butelke I mopem začal vyčierak kaluzie od krawedzi dusrotka. Bez džujeku. Nik nie čmokal Z nezadowolenia. Nik nie podnosil glosu. Zdarzenie natychmiast zmienilo značenie Z zakročenia perseplivu na perziuračanie perseplivu. Ludzie, ktorzy tu obserwowali, uročili do zakupo. Luis obejrzał si I se raz podzierzal na podlogie. Nie bilo sladu. Nie bilo zapaču. Tylko polozenie krawedzi kaluzis persečvili zostavilo blady slad we jigo wetrsu. Po zaplaceniu wisli na zeunatrs. Klotne pojetrze dotknelo twarzi, sujatlo zmienilo si na zielone. Ludzie Rusi, samočody wirowali nosi perserzet linia zatrsimania. Miasto nie ruszalo si na rozkaz, Lex bilo wypełnione projektami, które posłali MU rusach si TAM, gdzie ččialo. Luis wreszcie cial ubrak te hipotezy we slova, ale jese ja prselknal. Hipoteza nie może być przetwierdzona.
we hotelu przerz winda stal Piotr. Znowu zaczął ten distans po kroku i leko skinal glowa. Jutro metro. Przerz proces probuat troche poobserwować. Ludzi usiada jacich, sto jacich, ustepu jacich miečca. Kosit zjedzie. Zadanie z obserwacji przerz sformulowanie muniosko? Nie, po prostu, gdy widzi si wieczeć, jascie kaujeć. Drżui windy otworzy si. We środku bilo cicho, a lustro odbilo jego twarz. Behel troche zmekzony, ale oksi mial persitomne. Louis zapital siebie we lustrze. CZ je tu inscenizacja, CZ je prawdziwa twarz? Odpowiedz może na desk jutro, gdy zejda POD ziemie. We pokoju jaki miasta stali si jese ciense. Cici pomruk klimatizacji i daleki sium opon. Otworzil notatnik PRZ podusce i zapisal TRZ frazi. Palek tersimajaci perzicis, biale suyatlo, perziuracanie persepliu. Wechwili pisania palek si zaterzimal. Besuyet nie dodal suarta fraze, slus nos, gedie nik nie paterzi. Zampna strony iz gasil suyatlo. Weciemnosci mala powunosk i ostrosna watpliwos perziuracali sinate samim losku. Tus przerz zasnieciem Louis nagle przypomniał sobie slest materialu wesali wykładować. Może tu nie bel tylko dzujek wicierania okna. Może tu bel dzujek kogos oliwiaczego RYTM calego miasta. Te hipoteza miala spotkasi z mala odpowiedzia następnego ranka na pronie metra. Porane niebo bilo blado biale, temperatura odeczu roztapiala si we mieście. Skody prowadzacze do podziemi bel je suche, metalowe porekse nie bel je lodowata. Gdy dotarli na peron, dzujeki bel je uporzadkowane. Elektronikní signál brzmiał tylko we niezbędnych momentach. Komunikaty odichali interpunja, a podesły ludzi nie zaklokali uzajemnie swoich rytmo. Najpił obserwacja, powiedział krótko Piotr. Spojrzał raz na zegarek, ale nikt wiedzieć nie wskazał. Louis przebiegł usrokiem. Kolečka naturalnie uformuala si pobokać drswi. Zolta linia bezpieczeństwa nie bila przekraczana. Ekrany smartfono BLJ POD malim katem. Dwojka mijajacich si ludzi jednocześnie cofnęła biodra o pol kroku, unikać zderzenia. Pak, którego nikt nie powinien widzieć, z jakiego z powodu BL wykoniani masowo. Nadjeza, Mathilde skazala zubkiem palca we glab tunelu. Wiatr dotarł pierwszy, lekko gladzak policki. Gdy pociąg stanął, strumień ludzi usiadających utworzył na pieru korytarz, a potem usiadający wymienili si z nimi, nie burzać tego nurtu. Procedura bila prosta, ale przestrzeganie prostej procedury jest trudne. Tutać trudność nie miała sladu. Usiedli. Siedzenia BL miękkie, materiał nie BL zmęczony. Podloga bila sucha. Reklamy we wagonie nie BL zbyt krsikliwe, litry dalosik jitak, ale nie narzucali si. Nie bilo muski. Zamiast tego sles przezoracany kartek i dzujek ryzyka biegającego po tablecie. Brak muski uciekających ze slučawek BL udrżajaci. Na następnej stacji usiadła kobieta o lasce. Mlody pracownik biurowy, który siedział, westal, jakby tu BL naturalny element oddychania i uskazal dłonia, proszę. Kobieta lekko sklonila głowę i usiadła. Nie bilo oklasko. Nie bilo pochwał.
Louisa Uderzil ten Brak. Rozmiar nie widoczne dziksliwości BL prawdopodobnie ogromny. Ciemności tunelu za oknem odbila jego twarz I expojerzenia si spot kali. Kstry frazy zapisane lekzorec ulozi si glowie noec kolejności. Palek tersimajaci perjicis, biale suyatlo, perziuracannya persepliwu, slusnos, gede nik nie paterzi. Gede pociak si kolisal, tekstri frazi ciali sta si jetnim zdaniem. Jesse go nie zapisal. Po prostu poswolil, bajtetno do pasowalo si du tempa miasta. Stakja do celowa. Na koncu pronu praconik okroni nie bieski mundur ze persigotowa platforma dla pasazera na wosku inwalidskim. Ruci bezjbetnic gestou. Niesbit glosniton, odpowiednia wysokos huzroku. Nik go nie filmoval. Ontes pracoval tak, jak by nik na niego nie patrzil. Udajak, že nie patrza, WSTSC widzieli. Opieka, tupu nie pravdziwa natura tego zawiska. Jak urazenia? Zapital Piotr na skodać prowadzačić na powerštie. Pitanie bilo krotkie. Odpowiedz mogla być długa. Wygladana tu, de istnieje je partitura. Nik nie ma, a jednak WSTSC znajanuti, powiedzia Louis pochwili na myslu. Papier teć partitury jascienki, ale trutni do rozerwania. Matilde persitaknela. Piotr si nie zasmial. Tylko skinal glowa. Tu skinie nie mialo sile pečniecia drsui do następnego miejsca. Biurowiec poskieć firmy technologiczek, który wiros na powierzchni, behel zbudowany z jekla I metalu prostik liniac, a jednak nie behel zimny. Weholu naskianać usto drena. Gede si go dotnelo, cieplo zostawalo na palcach. Panel rozpoznawania twarzy recept ji poital ich bladim blekitem, a syntezator mowi, cok stuksni, nie mial ostry krawedzi. Witami, panstvo na swiedzanie dzialu rozwoju technologii? Zaprowadzono ich do sali konferencinec, na ekranie persepliwali studia persipatko. Optimalizacja logistyki, paks komati, roboti do opieki domowej, drony kriziwe, procesori nowej generacji. Uzdisko popartel liksbami, ale na raja bila skierowana do ludzi. Jaki mieście, KTO, kiedy miał problem ijak MU pomoglo, gede podmiot jest konkretny, technologia nagle staje simieka. Parwa. Stoloka pracoudza bila wypełniona światlem. Piktogrami uletnia jace di eti I wyznania BLJ male I uporzadkowane, kolečka krotko si rozgaleziala, lada bila na wysokości dostępneć nawet dla dzieci. Tacie miali wyzlobionerouki, by nie priwierali do siebie, nakzinia BLJ lekkie, ale nie tandetne. Tu ironia, de stoloka kraju z problemami demografiksimi gesta spokojna, zepnela Mathilde. Ironia mialak stalt, ale temperatura glosu bila bliska zazdrości. PRZ je oknie inżynier z Ukrainy I jego polski kolega smiali si razem, a inżynierka przestawiała bezpośrednia propozycję kierowikowi. Cien hierarchii nie istniał, ale tutaj hierarchia nie przeszkadzała. Pion mieszczył si weswodzić roli, a pozioma rozmowa tetnila ziciem. Ten projekt na początku miał wielu przeciwników, odesłał si do nich młody pracownik, pan Kowalski. Ale pomyśleliśmy, że społeczeństwo o malym tarciu może stać się filozofia produktu. Społeczeństwo o malym tarciu. Louis perzezual tuwe mislak. Lotnisko, autostrada, sklep, metro,
ateras filosofia projectowania we firmie. Kropki ukladali si we linie. Linia nie bila jese figura, alecien figuri pojawial sinaskianie. We drodze porotnech na koritarzu napotkali malas kene. Jeden jezuit zajacic upustil papierowi kubek. Praconik podnios go WTM samim tempie, kosjet, izanios dukosa. Nik nie perzis piesil, nik si nie gapil, perziurocono tilko persepliwu. Wielka teknologia, tora widzieli we sali konferencinech, iten gespo denogami, BELIES budowane zetego samego slounikwa. We chwili, gedie tu zrozumial, Luis poksul powunos persipominajaca leki zaurot glowi. Popolutnie, zaklad produkci jni na obrzezać. Po presciu perses brame fabrikan nie okazala si blasanim pudel kiem. Fasada lakzila dreno is jeklo. Slonexne sujatlo obligzone perses oprogramowanie, koritarze powietrzne. Powejiu dusrot kanaj pieru zaskok zilnos. Japach bel slabi. Pamiet osmarze I metalik zim halashe tutach nie miala rakci bitu. Pretkos klini montazoej bila lagot nadla oka. Dalo sinadazic, ale nie bilo nudno. Robotik sne ramionas pawali, montowali ispraudzali zet cicimi rucami. Ludzkie rece pojawiali si tilko we kluksowich miecach. Kie di si pojawiali, nie bilo wahania. Niech zuk zapachu, poet ziala Matilde. Just za projektowanata, zbi zapach nie zostawal, wijasnil Piotr. Ontes, jak mlodi Kowalski, nie wodzil we nadmierne sesegoli. Nie moil zaduzo, zostawia jak I margines na interpretacie. Zolti kolor bezpieczeństwa BLW odcieniu, który nie klulwe oksi. Jujeki ostrsegaze BLE niskie I krotkie. Komunikati, waga, BLE duze, ale nie BLE grosbami. Skieski pracowiko si nie krzizowali, a mieście odpoczynku otulone bilo nie być ciemnym cieniem. Zeby nie psuk, odpoczatku robimita, baj trudno bilo zepsuk, pojedzial katos we strefie pokazowej. Kiedi moimi o widačnosti, moimi tes o narzedzjać, które si nie zloza. Narzedzia, które si nie zloza. Loisaleko zakulo we piersi. Cezetie wieksos powodo zlosti nie wynikala z lenistwa we projektowaniu? Jesli narzedzia si nie zloza, ludzie tes si nie zloza. Oliwa we tribak spoleksenstatu nie tylko uprsećmos, tu projekt. Powichciu zachodzacie slonce padalo ukosnie, a cien fabriki tworzil na ziemi dluga partiture. Nuti tu okna, pauzi tu zielen. Daleko skrecala Ciezarowa. Hamulce nie pisali. Luis upisal do notatnika zisiedzie na glowu, narzedzia, które si nie zloza, linia bez zapachu, budinek z pauzami. Podczas pisania tetno znowu dopasowalo si do tempa miasta. Nie bezpiekne. Ale nie mogel jus wisna hamulca do konca. Następnego ranka Piotr powiedział tylko, zrobi mi jedno male zboczenie z trasy. Jabral ich do starego domu towarowego we centrum, Jegos werot zajudownego domu braci Jabłkoskich wenok zas nimim widaniu. Drswi otwierali si nie zas dzipko I nie za wolno. Perzetie wejiu obsluga skinęła glowa, uzrok nie biel za nisko ani za wysoko. Pomok oferowano tylko wedi, gedie bila potrzebna, a zaczeta dukupna bila diskretna. Praconik stojaci perzetie skodać rucomik nie podnosil glosu I nie wol bersimial niebezpien sensua, prose uazak nastopien. Glos miesal si z pojetem,
Astopi klientou natural nie covali si opol kroku. Bezpieczeństwo nie miało twarzi obowiązku. Miało twarz uprzyjemności. Persicojać perses Pietra, spotikali matematajke ukladania towaro. Kolori nie bili pookzać, materiali si nie grjezetalie. Drogie persetmioti nie panosisi. Klientowi wolno bilo usiaszczna krsesle, a otmua zakupu tes bila mail widziana. Miesce, gdzie otmua just mail widziana, cini kupowanie wolnim wiborem. Patrs, Matilde uskazala broda. Starsa kobieta premier zala torebke, a ekspedienka popravila ket lustra I ojeden stopien persigasila osvietlenie. Wisokos, persetiek torec tuas klientki wigladala dobrza. Patrek na tuars, zanim sprsedas verzeks. Sprsedas jascelem, ale nie spiesa si ducelu. Ten sposob zacuania marginesu bel taki senjaktu, kowidzieli na drodze I na dworcu. We podziemnik delikatesać owoce bel je ulozone jaklejnoti, a perzet stoisku zet garmazerka kolečka prjesualasi we tempie, ktoré nie iritovalo. Pakovanie bilo starane, ale nie nadmierne. Oksi ludzi vybieraďacích upominky bel je jakos miekie. Ak kupowania zadzal wygladać jak uspolna praca spolekna. Lixby nie klamia, Luis persiwolal we mislak glos profesora. Ale korzenie marginesu trudno zmierzik. We tablak statistiknis nie ma margineso. Jednak tu we marginesak ludzie deciduja, CZ je si zloščik, CZ je nie. Spoleksenstvo, ktoré si nie zloščí, mnie tarčie. Spoleksenstvo o malim tarčiur zadziet si psuje. Spoleksenstvo, ktoré zadziet si psuje, zajť dluzeć. Spoleksenstvo, ktoré zajť dluzeć, nie nisi sesdeštia, nawet jesli uskasnik uzrostu jest niski. Werogu Pietra stalo male zagubione dzieko. Zanim zdazilo zaplakać, pracownik persikučnal obok, zrovnać poziomu z roku. Jakiego koloru plasik ma twoja mama? Plaksi nie narodzil. Dzieko uročilo we ramiona matky, nie uronisi LZT. Malaskena na skraju teatru. Nie bilo brał. Bila tylko cicha ulga. Niebo o zmierszczu mialo kolor rozkienčoneć brsoskvini, miasto rozlusnialo miestnie po calim dniu. We drodze porotneć du hotelu ich kolega, Emile, nagle si zatrzimal. Zblatlal, a juga dlon wielokrotnie persesukiwala te sama kiesen. Nie ma. Portfela nie ma. Slova nie miali sensu, bajwe nič zamieska. Wokol zgestnialo na piecie. Legitimacja studenka, karty, gotovka. Jegoreka bladzila po podseu plasja, wiuracala dno torby, a uzrok blakal si po odleglim bruku, zukajać we nim dziuri. Spokočnie, poedzia Luis. Mau jak tu, zauwazil, dejego lasni glos leko DRZ. Strać, de pamięć o spoleksenstwie, ktoré si nie zlosti, ktorá duteč poribudoval, tras odroči si pokaze kaelie. Druga strona medalu čvili zdrady pokazuje ostre zeby. Tu, čzemu ufas nač bardzieć, rany nač močnieć. Piotr zadzialal bliskawiknie, ale bez pospieczu. Zukadźmi we odrotneć kolečnosti. Lobby firmy, restauratja we polutnie, unetr z autobusu. Dzia wikonam telefoni. We persipomiccie sobie momen, we ktorým ostatní raz zulistie dotyk portfela. Rozdielili si. Recep we biuroču uprčmie pokrecila glowa,
kieroca autobusudal znak, despraudil siegenia I podloge. Wesklepie nik nie oddano. Bruk nie polknal portfela. Nok ni wiatr nie przinios odpowiedzi. We oksać Emilia wezbrala rozpać. Na polikje, pojedział Piotr. Jego glos poraz pierzi bersmial nieco twardzieć. Persesli perses waska ulikskie I skrizowanie. Bialeskiani komisariatu rosnili si od inej bieli, belie twarde, ale cieple. Gede werecepji opojedzieli oštvatji, mlodi polikjantu zial dlugopis I zadal seri konkretnic pitan. Jas, kolor, stal. Na papier je portfel odziskal konturi. Ale nie uročil dura. Kiedicos, ko nie urača, oziwawe tekstie, ksloujek nagleć zuje zmekzenie. Ramiona Emilia opadli. Luis poraz pierzi modlil si weduču, bai ustistko, ko duteć poriwidzial, nie okazalo si uluda. Wedi tu si stalo. Zet koritarza na zaplecu tručtem wibiel starsi polikjan. Trzimal werekać jarna skore. Ustrsimal odeć I pojedzial tylko jedno zdanie, cezetie tu nie nalezi du osobi zetwami? Matowak jern skori jakbi nagle odetnela we světle jarzeniowe. Emile wiciagnal rece jak priciagani magnesem. Zamek wicias codzil ciesko. Karty začovali porzadek z prset wijasdu. Euro I zlotoki zjali siko du banknotu. Rok legitimaci studencieć biel leko zagieti, ale tu biel slat jego vlastnego nauku, nieć zajdziec brutalności. Gdzie si znalas? Zapýtal Luis. Starsi polikjant usmiechnal si lagodnie. Lezal PRZ murku na starym mieście. Osoba, która go znalazła, oddala go I wysła, nie zostawia jak nazwiska. Nazwiska ani kontaktu? Tak, powiedziała tylko, po prostu lezal. Tylko tail. Żadnego podziękowania, żadnej nagrody. Jastrowania pustki. Emile perzicisnal portfel du piersi I zamknal oksi. Alzetie nie poplineli. Zamiast tego jego ramion powoli zeslo na piecie. Piotr leko skinal glowa. Cale sasdzestie. Zatem wikofami zglosenie zagubienia. Slova urzędnika BL je suče, ale z jakiego z powodu miali temperaturę. Dzliek staloki bieg načeć po papierze nalozil si na bicie srca. Wisli na zeu natrs. Zmierst zmienil si we kolor tus perserzet praodziwa noča, otula jak miasto. Signalizacja světelna odichala powoli, na odleglim skrizowaniu uformoval si potok ludzi. Luis lozil reke due trnec kieseni marinarki I spraodzil palcem rok notatnika. Obok zapisaných TAM kstrefras, čičho dopisal piata, zas bez nasui. Wedrodze du hotelu nik nie moilujele, ale milčenie nie bilo českie. Čisa sama we sobie bila teď noči wistart zajača rozmova. Listie drzu perzetie čotniku zdelestili na wietrze. Luis pomyslal, WTM kraju nawet wietrnie traktujer zeksi brutalnie. Tus perserzet zamknięciem drzuj windy Piotr powiedział znienaka, jutro zrobimy mali objas. Poza miastem tesa mieścia otek samec temperatur z ko miasto. Drzuj si zamknęli I jego profil zniknal we metalowec se zlinie. Tylko slovo, objas, tlilo si čičho we ich plečać. Następnego ranka we lobby Piotr nie rozlozil mapy. Zamiast tego narysoval palcem we pojetrzu cienka linie. Dzis pojedziemy na mala stakdzie. Pociago nie ma wiele. Nie skodzi,
jesli sispos nimi. Jeschos, kowidatilko wechzasie okzekiwania. Wechzasie okzekiwania? Ta. Zmienia si jakos kzasu. Wemiare jak odalali si ocentrum, konturi za oknem stawali si bardziej miekie, adumi PRZT torak persestali uspinak si we gore. We koncu przesiedli si du dua gonowego pociagu regionalnego. Reklam we srodku bilo malo, material siedzen weklonal slonce i BL ciepli. Nakas des stadji uras z otwarciem drsui du srodkau slisgiwal si spiup tako. Wisiedli na stadji we malej mieszczowości. Pačnialo dreunem. Nasujezo pomalowaneć poreksi leksoradzi des zostawil okragle krople. Obok widzie wisiela tablica oglosen z odreksnimi, okraglimi literami, zguba. Prdzieczowu dziemi dzietnać zrwona rekawiczke. Okragle litry nie miali imienia ani kontaktu, po prostu czekali na kogos. Louis uśmiechnął si weduciu. Tutać tes perzigotowania du powrotu sa pocinione od poczatku. Ulikska przerzeet stadja bila mala, przerzeet piekarnia ustawila si porana kolečka. Za rogiem stala dreuniana budka stoisko samo obsluga. Na polkać lezali jabelka i slojki z persetworami, adu maleć puski kojaki stias wadal dzujek monet. Nik nie pilnoval. Sistem nie pilnowania został postawiony jako pierwszy. Nie kratna? Japital Emile. Nie chodzi o tu, że malo jest ludzi, którzy mogliby ukraść, ale o tu, że atmosfera utrudnia kradzież, powiedział Piotr. Ponieważ nikt nie patrzy, WSTSC zwaja. Czwanie tu nie nadzor. Wecieniu budki kot zienal, a dzieko rzucilo moneta du puski. Dzujek bel cici, ale z połaszcia stanowil pustego miejsca. Louis zapisal we notatniku, czwanie i nadzor tuko innego. We poludnie Piotr zabral ich du malej gospody. Naris bel jus wiblakli, krsesla lekkie, wieksko solnikski dokladnie dokrečone, a končovky stukčo prosta. Vlasticielka, stavia jak vody, usmiechnela si, dzie kudže, ze wapat listie. Maj tu ze turiska nie mami wieleu spolnego, ale ber se tu ceha jes sezeri, wiek smačnego. Para zet zurku roslus nilanosi. Louis pokzul male sezestie we smaku soli, która zostala na jazyku. Jetnostka sezestia bila znaksnie drobnie ja, nis myslal. Po jedzeniu na rogurinečku z dzewuk naprawial občas starego buta. Gede mlodi člopak zadrzal du srodka, rzemiasnik powiedział, zjipcieć naprawić niskupik, ać jasem i prsidzemnieć. Narzedzia, które si nie zloza. Lek zoradzie slova stali tutać we ineć postaci. Pociak niedługo bedzie, powiedział Piotr. Droga poutna na stadje prowadzila lagodnie we dol, wiatr popichal ich we pleci. Loiwisowi zdawało si, de SLYST dzujek zblizadziacik si du siebie kropek, które widział du teć pori. Zbi linia stala si figura, potrzeba jese kilku elementów. Jese nie potrafil ich jasno nasłać. Gede dotarli na peron, du pociagu zostalo jese 20 minut. Czas okzekiwania rzeczywiście zmienił jakość czasu. Ekran smartfona świecił zbyt mokno. Biel nieba lagodnie gladzila oksi. Na koncu lauki tersepotala kartka upuszczona perses ucznia. Matilde ja podniosla. Persipiela ja pineska du tablici oglosen. Wiatr perzuročil strone tylko raz, kartka nie spadla.
Werogu tablici wisjala kopia oglosen parafialnich I komunikat gmini. Harmonogram wiwozus mieci, japowiec dozinek, dziecię kluci znalezionych we sasiednie SI, wasciciela prosimi du soltisa. Zapki klukza lapali wiekzorne swiatlo, turzak zlota linie persicina jaca papier. Dla bezimie nego wasciciela papier probual witrzimak wiatr ides. Tu bila pora, gede nastak jinie bilo obslugi. Woce perzisedel celopak we mundurku, moze volontarius, izatzal zamiatak peron. Nik go otunie prosil, poprostu zmiatal opadle listcie. Tilko drobni piasek zebrani werogu zacesescil cicho POD miotla. Tus perserzet wasdem pociagu, na persiciu kolaukis darzil si mali wipadek. Nonowec papirowec torbi peklo I owoce potok zili si poziemi. Celopak pod bielwe jet nim kroku, zebral jabel kaweramiona I odal lasci cielce. Dziewin kazlo zila torbe podwocnie I podala emiuja. Nik nie pojedzial gestas wielki. Nik nie pojedzial uazak. Zamiast tego linia usmiechu poustaras I rozplinela si we pojetrzu. Pociak nadjechal. Drswi dwoch wagono otworzisi, ludziew siedli po kolei. Tus perserzet rusiniem Luis zobakzil tablice oglosen perses saib. Srebro pineski bilo nieco glepse nis rano. Kartka wicias nie spadla. Bo jest robioneta, zebi nie spadalo, pomysla Luis weducu. Miasto I provincia. Skala jest inna, ale temperatura tea sama. Rozdzielcos filozofi projektowania si nie zmienia. Tu ona cicho spiera tonak je tego kraju. Wecuili, gede tu pomyslal, pokzul, jak malis krawe papierus kowani we keseni na piersi pierus godnia bezglosnie si otwiera. Popoludnius pacrowali po zapleczu malego miasteczka. Cienie narzedzi wysacich POD okapem wastatu turzili krotkiew zori na ziemi. Perserzet serwisem rowerowi mechanik oliwil linke hamulcowa I utzil dzieko, jak naciskat zwiknie. Dzieko tilko kiwalo glowa, nie dzieko walo. Po dziekowanie bilo zredukowane do minimum, nauka bila was niesa. Przeciodili perzerzet pralnia, kobieta we srodku si usmiechala. Na polce rouno lezali rjekci zapomniane, a na rečniku, ktorego wasciciela nie znano, przyksepiona bila mala kartečka. Wasciciela prosimi o kontak. Luis zapital kobieta. Zdarza si, že vlasticiel si nie podjawia? Kobieta zasmiala si. Zdarza si. Ale kiedy uraca, jest milo. Dlatego czekamy. Czekanie tu też praca. Czekanie tu też praca. Nie pilnowanie, lecz czuwanie. Żeby dostarzik, żeby uročilo. Spoleksenstvo zbudované jest zet sumi malič odsekiwan. Zgodnie zo skazovkami dotarli do malec kaplitky prsit rosneč. Perserzet nia stala dreuniana skrzinka. Ofiara na kujati tutać. Skrzinka bez obslugi. Zliek dlonekska porusonego wiatrem, bialeustaski kolisace si wesloncu. Luis nadepnal na zwir POD nogami. Zujek BL mieki. Zwir, nawet deptani, nie zloštil si. Narzedzia, ktoré si nie zlozza. Tutać test BL je. We drodze porotneć, na mostie minal ich polikjant na rowerze. Polikja bez šren. Zas bez naswi, zetam teć noci. Luis persestal uziak slova, persipadek. Ciaglos, ktoré nie da si naswať persipat kiem,
truala cico we kasdim zakat ku miasta. Louis, jawolala Matilde. Chodzis cisek nis pierwus godnia. Nies wiadomie, ale moje podeswi widajat zuyek, tori si nies losci. Louis zasmial si natenzar. Smie jaksi, odrobine bardziet swiadomie stawial stopi. Tempo miasta zat jelo perjesiaka du jego ciala. Wiek zorem we hotelu, profesor zorganizoal improvizowani minwiklat. Naskianie wiswiet lala si tea sama znana kerziwa. PKB, dluk, demografia. Liks bisa doklatne, aperzis los trutna. Ale profesor narisoal palcem we powie terzu niewidzialna linie pomoćnikza. Nie wolno neguak trutnosti, ale nie trzeba neguak zicia. Wesali wikladowicz ukladami tilko tu, kodasi zmierzik. Namieć cuwidatu, czego zmierzik si nieda. Sto cie teras posrodku TCH 2 hrjeksi. Louis podnios freke. Profesor z, jak trakto waktu, czego nieda si zmierzik? Probucie tu mierzik. Ale nie odzucacie pochopnie wartości tego, ko pozostaje nie smierzone. Profesor usmiechnal si iciagnal dalej, na perziklaten zas bez naswi, tori cie zainteresoval. Mosna persiblizik goliksba, jakos kasnik zrotu z gionik hrzeksi. Ale motivat jisto jacek za liksba minie, da si wepelni zmierzik. Motivat jaus pieras poleksenstu. Niektor zina ziwaja tu kapitalem zaufania. Kapital zaufania. Slowas padli we cise. Biale suyatlo nalot nisku. Palek tersima jaci perzicis. Perziuracanie persepliu. Slusnos, gedie nik nie paterzi. Cizas bes naswi. Kropki nagles biegli si we jeden kstal. Louis odlozil dlugopis. Tu, komial napisak, narazie wistarcilo miek wesercu. Powikladzie Piotr pojedzial cico, jutro sedziemi POD dom towarowi. Du podziemi. Du podziemi? Tak. Du hidrauliki miasta. Zobaksik niewidzialny project. Niewidzialny project. Slowa rezonowali z linia pomoćnica profesora. Oliwa, tora sprawia, gedrswich hodja glatko, gestus tersikiwana zaro we upersejmos, jak iwe project. Gede te dua elementi pracuja razem, spoleksenstu nie widajed suyeku. Porusasi pewunie, nie hala sujak. Wichodjat zet sali, koritars bel polmrokni, adiwan polikal odglos kroko. Louis pojerzal za okno. Jirwone suyatlo na odlek liktorach zamru galoras. Sarjeksi, tore widatilko wech zasie okzekiwania. Wiek sostego, kodzis zobakzil, takawas nie bila. Perserset drsyami pokoju Louis jese ras otworzil notatnik. Slowa z pierwsze strony wreszcie stali si pełnym zdaniem. Tuask człowieka po drugiej stronie krzywe jest oswietlona cicim gestem. Zamknal zdanie delikatnie i usunal notatnik do kieseni na piersi. Mecanis wejego sercu tes porusil si bezlesnie. Sala audiowizualna we provincialni liceum. Za oknem biala linia na boisku clonelas lonce. A zapak sucawec ziemi unosil si we pojetrzu. Dzięki rekomendacji Piotra zostali zaproszeni na spotkanie z polskimi uczniami. Siedzieli we kole, nie bilo podziału na pleci. Posrodku tokzila si cisa wielkości pilekski ping-pongowej. Pierwsza reke podniosla dziewina we marynarce. Tu nie pytanie, racec upenie niesi. Myslicie,
Ze college katworzi si natural nie? Luis uzrusil ramionami. Bokatos ta ustalil? Chiba odrot nie. Stajemi we college, zebi katos nie musial ustalak. Zebi nie tworzik roli decidenta. Mathilde zasmialasi. Osjetnos autoritu? Raksej wigoda. Wigoda trua dluzej. Potem wisoki člopa kontinuoval. Odawanie zgionik zeksinie winika zetego, jetu slusne. Chiba chodzi otu, dejaksi znajdzie, tu jas persijemnie. Persijemnie? Ta. Czujes, jak temperatura we tobie rosnie. Ujek robistu następnym razem. Tu raksej odwarzanie komfortu nis definitja. Luis, zaskok zoni, pokzul, jak zjes wejego piersi robi silzeć. České slova etiky nie wystarcza na długo. Kodziene oliwienie rytmu spolekzensta. A roznicza między nadzorem a čzwaniem? Zapytał Luis. Nadzor ma podmiotwe oku, čzwanie ma podmiotwe drugiej osobie, powiedziała dziewina. Nadzor casi czwalik liczba WKRYC, kzwajaci zapomina o liczbie, jesli druga osoba jest bezpieczna. Piotr Cicho perzitaknal. Nie podal uniosko. Tylko porzadkoval powietrzy, a slova wyladowali. Nakoniec spotkania dyrektor urekzil im male pak Zuzki. Lokalne slodikzy, krowu, zawinie towe papier, rogi papieru BLJ pięknie zagieta, snurek zaujazani z idealna sila. Narzedzia, które si nie zloza. Czekanie tu tes praca. Czas bez naswi. Naglou z notatnika Louisa zdawali si biece wypowiadane perses rosne usta ZTA sama temperatura. Persetie wisciu dziewina dogonila ich na korytarzu. Wewasim kraju tes na powuno jest wiele takich zekcji. Nie widzialny, ale pene, ciche gesti. Jesli je znać siecie, koniecznie dajcie znak. Jeks podrzenie nie miało we sobie importu ani eksportu, tylko sujatlo poranka. Nok we hotelu. Sujatla miasta rozmiwali si cienko na zaslonać. Na biurku, nad otwartym notatnikiem, Luis układał na no kropki z pierwszego. Biale sujatlo. Palek tersimajaci perzicis. Perziuracanie persepliu. Slusnos, gede nik nie patrzi. Czas bez naswi. Narzedzia, które si nie zloza. Czekanie tu tes praca. Podmiot czzwania. Kropki stali si linia figura, figura zblizala si do skematu. We pustim polu skematu nie postrzedzenie podziałil si titul, spoleksenstvo o malim tarciu. Nie widzialna linia pomocnica persebiegla perses krziwa profesora. Opada jaca linia, jesli umieścik jana inec osi, moze bece linia dlugu jeksnosti. Zamiast predkości ziwotnos. Zamiast efektowego wzrostu, niska awarijność. Jestotliwość gniewu, glosnos, czas regeneracji. Nowe jedności rozpiczali marginesi poza statystykami. Smartfon PRZT podusce zawibroval. Krotka wiadomość od Emilia, skora portfela widaje si wicias ciepla. Rzekci uracaja, ludzie tes uracaja. Du wasciciela. I du siebie. Luis gasilamke iwe ciemności sledzil linie na suficie. Biale sujatlo widawalo si bardziej miękkie niż pierwszego. Pounie tu nie sujatlo si zmienilo. Tu oksi si zmienili.
ostatni dzien. Profesor zamna laptopa we rogu lobby ijajal okulari. Okzi zasokso kami miali ini ocienis we sali wikladowej. Jmekzenie imala ulga. Ijak, Luis? Podrugestronie kržiwej bili ludzie. Itu ludzie ocicim brsmieniu. Profesor zasmial si uzrusil ramionami. Lixbi nie klamia, ale zazucać nie maja temperaturi ciala. Tu, ko nie ma temperaturi, lubimi naziwać zrozumieniem. Ale tu temperatura jest ziwa. Polozil kartke na stole itilem dlugo pisu narisoval 2 kwadraty. Jeden BL pusti. Drugi BL gesto zapisani wykresem liniowym. Tori jest blisir rzeczywistości, zależy od czasu i sytuacji. Ale wysiłek, bynalozik te dwa na siebie, jest zawsze najbliższy prawdy. Profesorze, nie chawat pik we Lixbi. Ale nie chajus oceniak tylko Lixbami. Dobra twars, powiedział profesor. Zamiast oceniak, porzadkuć. Sezlini między ludźmi, sezlini między systemem a życiem. Oliwik TAM. Ekspert może tylko stworzyć do tego narzędzia. Okulari uroczyli na nos, profesor Westal. Uścisk dloni na pożegnanie BL krotki i niezbyt mocny. Ale ciepło na palcach znikalo przeszczyle. Persigotou jaksi du porotu, zakjal pisak raport z wijasdu. Powahaniu na titulem, naswalgo, miedzi krziwa a marginesem. Wi ustepie przijal statistik narjeksywistos. Uskasnik dlugu, realni wasros, odročenie demografii. Zimne kržiwe. We następnym rozdziale umieścił projekt marginesu, który wydział na miejscu. Uspolczynik odbicia podlogi na lotnisku i jestotliwość przatania. Jestotliwość halasu drogowego. Sredni poziom ciśnienia akustyczne we warszawskim metrze. Uskasnik uczciwości PRZ stoiskać bezobslugowić. Uskasnik zwrotu z gionik rejekcji. Emisja LZO we fabrikać. Korelacjać zasu pobytu we galerii Z satysfakcja. Mierzik tu, kosida. Tu, czego si nieda, staranie persrabiak na słowa. Palek tersimajaci perzicis. Perziuracanie persepliu. Narzędzia, które si nie zloza. Czekanie tu tes praca. Czas bez naswi. STL stal si dziuni. Male historie Rosjane we praci diplomowej. Citati Z dialogu. Opisi gestou. Opisi dzujekou. Twarze ludzi wyzierajacie ze sezlin między liczbami. Zitajak tu ponownie, zimne tabele nie wydawali si zimne. Między kolumnami tabli zostala temperatura dloni. Na końcu postawił hipotezę. Bogactwo społeczeństwa, we którym stopa wzrostu jest niska, tkwiły trudności zepsucia i szybkości naprawy. Tu uspolne dzieło projektu instytucjonalnego i ludzkich gestów, uspierane przez niewidzialne oseksetności zwane kapitalem zaufania. Gloum paliwem kapitalu zaufania nie jest cieski obowiązek, lecz lekki komfort. Puls przyspieje sil. Tu nie bilo akademikie. Ale bila tu pounos, któreć nie mogel zaprzeksić. Kiedy stages pierzi we kolece, kiedy odnosis gube, roznicza jestaka, degede utrimu jest cicit zujek, tetno si uspokaja. Tu paliwo o wysokie trwalości, które posłala bieg dalej niż cieska sprawiedliwość. Poranek powrotu.
Terminal Chopina Suye TM Samim Kolorem Ko Pirwus Godnia. Ale tunie bilo tu samo. Perziblo wastego, ko widzialne. Palek, tori wicias jas terzimani. Prakowici, torzinie halasuja. Usmiech bes perzimusu. Informatja bes nat miaru. Biale suyatlo nie bilo blaskiem, lex temperatura. Perserset bramka odlotou Piotr si za terzimal. Nies mienie zacowiwal margines pol kroku. Krotki pobit, ale cezetje wistart zajaci? Wiecech nis wistart zajaci. Piotr z, tuoje oprowadzanie tu nie bilo oprowadzanie, tu bilo strojenie. Strojenie? Dostosowanie naseć glosności do glosności miejsca. Piotr po raz pierwszy lekko si zasmiał. Tu praca tlumaczza. Tlumaczyk nie tylko słowa, ale i temperaturę. Nie sklonil si gleboko. Powoli pocilil głowę i zostawił krótkie słowa. Du zobaczenia kiedyś. Nie dal wizytówki. Nie wymienili kontaktów. Nie wyjazali nici bardziej niż tu konieczne. Bo nie wyjazali, nie zeruje si. Rozwinal, czas bez nazwy, po przeciwnej stronie, czasu bez nazwy. We kolekcie due na poklad Luis naturalnie, stanal na koncu. Nikt nie patrzil, ale czuł si tersezoni. Koleżka rusila, perses bramke, usiedli we fotelak. Za oknem rece obslugi naziemneć porusali si plinie. Kety BL je precizične, bez zbetných ručo. Rece, ktoré Olivia mechanis. Samolot rozpedzal si na pasie startovim, biala linia rozciagala si poziomo. Tus perzerzet momentem, gede pousta silanosna, Luis pokzul, jak drzwiwe jegowe trzu otwieraja si bez lesnie. Mala Oliwa zebrana podzas pobitu dobr zekrasla we mechanismie. Palek terzimajaci perjicis, perziuracanie persepliwu, narzedzia, ktoré si nie zloza, jekanie tu tes praca, jas bez naswi, podmiot čzuania. Nad čemurami otvorzil notatnik i napier sestronie. Nadpisu jać, zapisal ostatnie zdanie. Nie łatpik we liczbi. Nie oceniak tylko liczbami. Wicias mierzik marginesi. I dopisal odpowiedź na pytanie z ustepu. Jaka twars emak zloujek po drugiej stronie krziłeć? Odpowiedź bila krotka. Twars o cicim brzmieniu. Twars o miękkim świetle. Samolot nabieral wysokości, kolor ziemi si oddalal. Mathilde szepnęła, hej, Luis. Ko zmienisz jako pierwsze po powrocie? Nadzipiu stane cicho na końcu kolejki. Potem podniosę cios, ko spadlo. We raporcie napises wosprost o lekkim komforcie? Profesor si zdziwi. Zdziwi si i połunie uciesi. Signalizacja zapiecia paso zgasla, do kabiny uročila cicha wolnosť. Luis zamknal oczy. Biale sujatlo zostalo POD powiekami, a pamięć palca tersimajaczego perzicis zdawala si wicias wyglądać mechanis odległego miasta. Po porocie wyglosil raport we sali wykładowej. Opada jaca krziwa wicias wysvietlala si naskianie. Ale obok nieć persikleil males jecia. Palek tersimajaci perzicis. Czas bez naswi. Stoisko bez obslugowe. Cicha linia we fabrice. Margines we galerii handlowej. Proste spodzierzenie licealisty. Przezroczysta nikt bieg naca między liczbami a zdjęciami.
slucak ze napot zatku tu persegapili. Alewe koncunat set moment, gedee nik zlapala oswiet lenie iblis nela. Koniek wikladu. Profesor poetzial cico. Kerziwa jest proud ziwa. Ale sama kerziwa nie wistarzi. Widziales. Luis lekos kinal glowa iurocil na miesce. Na ostatnie stronie notatnika dodal cico jet na kreske. Gedee drswi otwiera si reka, tora si nie zlosci, nie widaja dzuyeku. Iporot dukot zienosci. Podnies bilet upusconi na cotniku, stanak na koncu kolečki, persiterzima perzicis kwindi o sekunde dluzej. Nik nie patrzi. Ale mechanis miasta z powasciastaje silzezi. Lesece drswi persekazuja cice otwarcie komus nastep nemu. Opowies moglabi situs konzic, ale opowies si nie konzi. Leki komfort silakzi, zas bes naswid zjeje si zisiaj zjes inziej. Lixbi, tore nie trafia jadu statistik, cicorosna werosnik zakat kak swiata. Luis probuje tu mierzik. Nawek jesli nie zmierzi dukonca, bedzie proboal. Miedzi kerziwa amarginesem. Tidzien poporocie salawikladowa bila wipelniona sucim sloncem. Po zakonceniu prezentatji Luis nie urocil na miedce, lex podzet duza aranzowanej persestrezeni na tilak sali. Waskas kieska, podloga bez progu, prosta etikieti. Na tablici napisal TRZ frazi, narzedzia, tore si nie zloza, perziuracannya persepliwu, leki komfort. Zurocil si du studento, perses najblize 30 minut storzimi males poleksenstu. CZT utworzi kolečke, kateo nacisnie perzicis, ile potrseba osnacen, zostawiam tuam. Poksatkowo panowalo tilko zagubienie. Nik nie widawal polecen, nik nie wicodzil perserzet zjerek. Ale jetna osoba stanela perserzet drswiami, adruga persitersimala perzicis oduje sekundi dluzej. Terzicia osoba nies nacnie perzesunela tasme na podlodze, czwarta persepisala informatje wieksa cecionka. Piata we milceniu persestawila kos nas mieci blize juijia. Zmiani belie male, ale pouja trze nagle stalo silzeze. Kolečka pousta bezpotno senia glosu, a iritacja jasem oksekiwania rozrsedzila si we niewidotnimi mieszczu. Gedes probuali, stalo si usisko, poza niksi nie stalo. Nie bilo krziko, oposnien, polakzili si male korekti, wektoric nik nie bel stratni. Luis dopisal na tablici nowa fraze obok popersetnik terser, miltzace porozumienie. Profesor perzitaknal. Tu, koda si zmierzik, tuć jas, skieska, dlugos kolečki. Tu, ko trudno zmierzik, tu temperatura porozumienia. Ale temperatura Z powascia istnieje. Istaje si paliwem dla projektu Spolex nego. Student Z inego seminarium, tori obserwoval prezentatje podnios reke. CZT spoleksenstvo napedzane komfortam, a nie sprawiedliwosło, nie zrodzi lenistwa? Luis potrzasnal glowa. Lenistwo rodzi si Z projektu, tori rozpada si za jetnim zamacem. Projekt, tori za kastim razem jest odrobine persijemni, staje si miesniem dla dlugu jeksnosti. Profesor usmiechnal si. Zatem we persete esetalie m3 zrobmi eksperiment na poziomie kampusu. Koritars, skodi, stolovka, biblioteka. Ile malec oliwi udasius terziknać. Eksperiment roslal si po učelni. Kartki na tabličač oglosen stali si nieco grubse,
Polki zuroto we bibliotece zmienili ket zgodnie jeskies karuchu, kolečka we stolou rozgalezila si naduje. Nie bilo jednego spektakularnego winiku, a jednaku siskim zrobilo si jakos slseć. Ulga truala, atu, kotrua, staje si kultura. Kultura nie postrzeżenie uspiera system, a system uspiera spoleksenstvo twarza, która si nie zlości. Wiekzorem we auli uniwersytekieć na podium staneli profesor i ekspert od politki nieskieć. Temat, krziwa i margines. Z pierzik rzedou natič miast padli pitania. Skoro liczbi jasno pokazuje trudna sytuacja, czy je moje nie o marginesach nie jest uciekska od rzeczywistości? Profesor odpowiedział pierzi, mierzi marginesi, aby nie negoak trudności. Awarijnos, czas naprawi, jestotliwost krziko, srednia liczba znakowe skargać, uskasnik zurotu zgub. Porzadku je uskasniki uspomagajacie krziwa. Ini sluk hak spowiedział, projekt polegajaci na dobrej woli jest kruci. TM razem odesłał si Luis. Nie polegami na dobrej woli, ale obnizami tarcie, by dobra wola mogla latuje wyplinać. Narzedzia, które si nie zloza, czzuwajacie spodzierzenie, zas bez naswi. Gdy dobra wola staje si stanem normalnym, samo pokzucie, polegania znika. Na ekranie podziałili si zdjęcia. Palek tersimajaci perzicis. Ustawione walizki. Cici wagon. Linia bezobslugowa we fabrice. Margines we galeri handlowedge. Stoisko samo obsluga. Okradle litry na zolneć tablici. Na koncu sladu podziałili si tylko dwa wiersze. Nie watpik we liczby. Nie oceniak tylko liczbami. Brawa nie BL glosne. Ale ruk PRZ wisciu po zakończeniu BL zaskakująco PL NN. Nikt si nie pcal, nikt nie spiesil, drsui otwierali si i zamykali bezlesnie. Student wychodzący z auli szepnął do Louisa, lekki komfort. Chyba rozumiem. Jeśli rozumiesz, na oliu coś jutro. Student persitaknal i zniknal we noknej ulici. Latarnie BL biale, ale biel nie kulawe oksi. Krawesniki BL niskie. Miasto nie zmienia si z dnia na dzień. Ale można zmienić długość kroku. Gdy zmienia si krok, można zmienić prędkość świata. Pol roku posmieć, na prezentacji badawceć, uročil do pariskiego metra. Porani peron BL plen tego samego halasu kodownieć, reklamy krzykzali, kolečka nie miała kstaltu. Nie próbował tego na sile prostowa. Po prostu przerzeł winda persiterzimal perzicis o sekundę dluzeć, a na pronie zostawil za soba margines pol kroku. Zasem paustal nurt persepuse sajaci wysiadajacich. Nikt tego nie zauważył. Ale kilka minut posnieć katos za nim bezwiednie zrobil tu samo. Na następnej stacji jest jedna osoba. Lancuć BL Mali. Mali, ale pauni. Wysiadajaci najpierw, usiadajaci potem. Na czwartej stacji podziałil si pasażer na wosku. Mlodi pasażer cofnal si o krok, turzak naturalny margines perserzet drsujami. Nie bilo oklasko. Nie bilo pochwal. Ale przepływu został przeurocony. Na maleć naklejcie na slupku we wagonie Louis napisal swoim pismem. Milczacie porozumienie może zać za każdy. Katos może je zerwak. Nie szkodzi, jeśli zostanie zerwane. Ważna jest temperatura dłoni, która zać zina.
Wesali konferencine jnie wimienial persiklado z polski, opowiadal o paryskim poranku. O palcu tersima jacim perzicis, o marginesie polkroku, o cicim signale piersenstwa dla wisiada jacich. Atmosfera nasali bila poksat kostina, ale nakoniek stala si nieco bardzie jmieka. Miekosk nie zamienia si Welixby. Ale we miekosci ludzie deciduja o swoim kolejnym wzialaniu. Jesienia następnego roku Louis znowu odjeździł Polskę. Biale sujatlo na lotnisku bilo nie zmieny, podloga cicha jak lustro. We hali przylotową znajomi profil podniósł rękę. Piotr. Poital go ZTM samim distansem polkroku i bez ustepu powiedział jedno zdanie, jedzmi na lokalny festin. W nocnym mieście wisiali lampioni, dzujek muski falował nisko. Strumien ludzi między straganami. Śmiech dzieci. Porzadek nie byl halucinacja, rozlusnial si TAM, gdzie powinien si rozlusnit. Na skraju deptaka mlodzi ludzie správnie zmieniali worky na smieči i podnosili upušťoné patisky. Nik nie zadzieral nosa. Festin byl uspierany perses bezimiene reče. Na skodać kościola zdarzil si malý inciden. Nie znajomi starusek upuštil portfel, jern potokzila si raz po ziemi. Mlodý človek, ktorý go podnios, oddal go oběma rekami, nie patrzeć do środka. Starusek sklonil si gleboko. Čuila jak za kulisami skeni. Bez oskarzen, bez glosnik dzujekov. Ale bila TAMTA sama pouna faktura, kotam teď pierseć noci. Pierwego dnia mruziles oksi od tego białego sujatla, powiedział Piotr. Myślałem, że razi. Ale teraz wiem, że tu temperatura. Temperaturę można utrzymać projektem, ale utrzymywanie dzieciaglości tu gest. Dzwoni kościelne zabili, dzierujen lampionou zachwialasi. Louis poglaskal notatnik w kieseni na piersi. Litry na pierse stronie leko rozmili si od potu i desu. Ale wičias dalo si percekci tak, tuas člověka po drugiej stronie krziuje gest osvietlona čičím gestem. Čičho dopisal kontinuačně. A ten gest začíná si od zasu bez nasui. Ostatní dzien podrozí. Louis wročil du hali persilotou. Biale sujatlo. Palek tersima jaci perzicis. Ustawione waliski. Przuracanie persepliu. Czas bez nasui. Narzedzia, które si nie zloza. Czekanie tu tes praca. Podmiot czzuania. Lekki komfort. Rozrzucone kropki stali si jetnym rysunkiem, a rysunek przekročil schemat i stal si krajobrazem. Perserzet winda persiterzimal perzicis, o sekunde dluzej. Matka z woskiem przedziedziczala perses jego jesien. Nie bilo podziekowan. Podziekowania nie były potrzebne. Tus perserzet zamknięciem drswi Louis pokzul na dzióbku palca male cieplo. Cieplo, które zmienia pierwanie penoskue ostatek na północ. W rogu hali persilotou. Na tablici oglosen wisiala nowa kartka. Znaleziono portfel. Właściciela prosimi do punktu informačnego. Papier byl gruby, sespilka prosta, rogi staranie zagieta. Jas bez naswi trua dudzis. Obejrzał si i zobakzil swoje twarsłe odbiciu podlogi. Twars o cicim brzmieniu. Twars o miękkim świetle. Nalozil si na nia bladicien dounego siebie. Mlodzienca, który osadzał perserzet krziła. Mlodzienca,
Tori zamiast osadzać, porzat kuje. Dua cienie nalozi sinasie biei we koncu stali si jet nim konturem. Nawet droga du bramki odlotou. Luis likzil we mislak. Palek tersimajaci perzicis satu ras. Perziuracanie persepliu 3 razi. Narzedzia, tore si nies loza, nies konconos. Jekanie tu tes praca, kodzienie. Jas bes naswi, zisiaj gzies. Pot milch zuania, druga osoba. Leki komfort, nadwiska informaci. Drswi si otuye raja. Nie widajad suyeku. Temperatura miasta jes jis cico utrimiwana. Nastap negoran kapo porocie na tablici uniwersytekiec persibila noa karka. Zguba. Jarna rekawiczka, jetna stuka. Du odebrania we receptji. Rogi kartki bealie za okraglone. Sespilka ubita prosto, nie krziwo, rogi zagiete tilko odrobine. Nik niewi, kateo japojesil. Ale studenci wiedza. Skapochodzi tea filozofia projektowania. Luis nacisnal perzicis na koritarzu tilko perse sekunde istanal cicho na koncu kolejki. Nik nie patrzil. Ale mechanis si obrocil. Nie bilo zapachu oliwi. Oliwa ustrzik nie tata, by nie bilo jekjuk, zazwyczaj jest najwisek jakości. Profesor persecodzil obok imruknal krotko, do bersetu priwiosles. Luis perzitaknal. Raksec nie prizioslem, azawazilem, zetutach testu bilo. Okzi profesora si usmiekneli. Tu najlepsze zakończenie. Za oknem wiat rozciagal cienko bielek muri, a slonce cicho zmienialo ket na podlodze. Miedzi krziwa a marginesem stanal ksloujek, a gestego ksloujeka otworzil drswi. Dzujek bel cici, sujatlo miekie. Opo jest trua dalej.